Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertengahan Januari 2021, kita akan mencoba menanam porang di lahan kosong sekitar rumah. Kita akan menanam dari polybag dari katak 1 kilo yang berisi 500 ke atas.